Hea jalgafänn, toetad sa koondist või mõnda klubi? Fänni tooted leiad Team Spiritist. Ainsana Team Spiritis võimalus tellida oma nime ja numbriga koondise mängusärk. Team Spirit, hingega fännile! Koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Kas asi on eneseusus? Tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Ja asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Nr. 16 Gustav Hendrik Seeder, Nr. 17 Rainer Peiks, Nr. 19 Karl Kask. Tere kõigile, me oleme siin Viljandi linnastaadionil. Eegi vähe on siis algamas 23. voor esiliigas koduvõistkond Viljandi Jõtke Tulevik, kes on siis hetkel tabeli 10. kohal. Võtab siis vastu Harjumaalt külla sõitnud Viimsi Jõtka, kellel on täna võimalus 3 punkti korral tõusta parimaks teiseks iseseisvaks klubis esiliigas. Ehk siis õige pea mäng algamas, loem koosseisud ette ja alustan siis koduvõistkonnast. Viljandi Jõtke Tulevik mängib täna järgnevas koosseisus väravas nr. 1 Martin Ritson, nr. 2 Rome Veske, nr. 4 Marius Vister, nr. 10 Edwin Tapfer, nr. 16 võistkonna kapten Gustav Hendrik Seeder, nr. 17 Rainer Peips, 19 Karl Kass, 22 Arlet Tund, 23 Roen Pilv, 24 Johannes Metsma, 90 Ingo Ott ja varumängijate pingil on siis 12 Kaupo Kruusmäe, 6 Hout Poolek Hall, 26 Keron Vider ja 77 Andre Varusk, võistkonna teel on Indrek Ilves.
ja Võõrsil siis meeskond Viimsi Jotka ka mängib järgnes koosseisus väravas nr. 26 Asmus Armas, 2 võistkonna kapten Oskar Jõgi, 8 Karl-Eerik Kaljuvere, 9 Gregor Lehtmets, 11 Ken Martin Tammeveski, 20 Robert Laidve, 23 Rasmus Kala, 28 Nevil Krim, 29 Markus Valkna, 35 Oskar Ollik, 90 Janar Toomet ja varumängijad on siis 1 Gregor Vigla, 13 Arli Salm, 19 Aleksander Ojamets, 21 Kenert Alliste ja 42 Kenert Anniste, 42 Oskar Mägi ja peatreener Ivo Lehtmets. Ja tänast kohtunikud on siis peakohtunik Kristjan Kattus, abikohtunik Veiko Kõiv, teine abikohtunik Viljam Vaask, neljas kohtunik Kristjan Toom, ehk siis noor on kuivõrd noor, selline noor, ikkagi nooruslik Tartu kohtuniku brigaad. Aga jah, mäng on siis algand. Täna on siis kommenteerimised kahekesi, Viljandi kohalik Kardo Kivirand on ka minuga siin, aga samal ajal juba Viimsi tuleb. Ja võibolla siis Kardo ka ütleb paar sõna, et mis tema sellest mängust täna ootab. Tere õhtus ka minu poolt ja ma olen suht kindel, et see mäng tuleb väga põnev, sest et Viljandi poisid tahavad ennast tõestada ja mitte tabeles viimaseks jääda. Ja siin selles suhtes, kui nad täna kasvi ühe punkti võtavad, siis jooksus tabelis, tabelis nad tõusavad siis Pärnu jalgpalliklubiga samale pulgale, ehk siis 11 punkti peale, 3 punkti korral juba ettepoole, aga nüüd siin samal ajal juba hakkas tulema siis Markus Valkna Viimsi poolt ja saadist nurga löögi seal keskaitse. Sai pea vahele, see tundus, et nur 2 oma veske, kui ma ei eksi, äärekaitse siis. Et Viimsi alguses juba siin teisel minutil saab nurga lööki, madal nurga löök, klaarib selle ära siis veske, aga jätku pall jääb Viimsile. Aga nüüd siin liiaks ikka puhtaks ära ja saab hoopis Viljandi palli kätte. See on siis Tapfer. Kui me eksis, peaks Tõrvast pärit poiss olema, ikka Tõrve kasvandik. Ja on siis sellel aastal ju Viljandil see teema, et tuldi kõrgligast alla, mitte küll sportlikult, aga finantsiliselt siis ja muudel põhjustel, administratiivsetel põhjustel ning hakati esiliigas mängima, kõik põhimängid läks minema. Peips põhimõtteliselt on alles ja Kristjan Kähr, aga suures osas ikkagi meistriliiga põhimehed on ära läinud. Ja nüüd mängid esiliigas väga noore koosseisuga ning on seal väga hädas, aga kuskid peavad noored poisid ju võtma oma kogemused ja selles suhtes pea ees ette viskamine oli, sest et paljud pole sellise tasemel kunagi mänginud. Ja Peipsi kohta jääb ka nii palju öelda, et Peips mängis eelmine aasta Vändra Raprusest. Nüüd see aasta toodi Viljandisse tagasi kodumeeskond aitama. Ta oli seal laenul ja minu arust seal ka poole hooaja pealt eelmine aasta ka tegelikult vist Viljandisse juba tagasi toodi, siis kui ma ei eksi, jah, Vändra Raprusest. Nüüd läheb Viimsi. Nii Viimsi juba, jah. Seal Viimsi juba oli rünnakult üles võtmas, aga ja siin Peipsi puhul ongi see, et sisuliselt sõna Peipse pojad mängivad, et tema on see kogenud mängi üle 30-aastane, üle on ikkagi tunduvalt nooremad. Ja seal 2000 pluss julgelt Peips siin 11. augustil neljapäeval sai 32-aastaseks juba. Ja Rainu Peips oligi siin juba aktsioonis. Natuke kehvaks jääga mõtteli ja huvitav, kui nüüd peaks olema selline asi hooaja lõpus, et Harju Jotka, kes on hetkel siis esim iseseisev klubi, siis teenisel on Elva ja Viimsi ongi nüüd seal kannul, et kui peaks juhtuma selline asi, et peaks tõusma ülesse näiteks Harju ja Viimsi ja langema sealt siis, kes seal praegu on Leegion ja Vaprus, siis tuleks ühe Harjumaa satsi asemel kaks asemele ja see liiga läheks veel rohkem Harjumaa keskseks, et tegelikult võiks neid Lõuna-Eesti ja muu piirkonna satsi olla rohkem, aga tase on selline, et Tallinnasse koondub paremik kokku. Viimsi ju on hea selline keskkond, kus areneda ja sporti teha, et suhtsid jõukas vald ja hea klubi ka seal Martin Reimil püsti pandud omal ajal. Ja seda tõesti on. Aga ilm on super täna, tõesti siin kohati isegi üle 30 graadi oli. Tänaseks õhtuks muidugi natuke jahedamaks, kuid siiski on mängijate väga raske. Nüüd juba tulevad Viimsi mängijad seal Janar Toometiga. Pall alla! Ei sealt hetkel
ei tulnud, ei saanud sealt pihta Neville Grimm, kes on siis Ida-Virumaa taustaga noor ründaja, on siin seal käinud mängimas Kuressaares, nüüd on siis sattunud siia tulevik, vabandust Viimsisse ja Janar Toomet, ilmselt Eesti suuremate jalgpallisõpradele ka ei vaja tutvustamist, et pikka aega Eesti Premium-liigas mänginud, et põhiline statistika ikkagi Janar Toometil on nii, et kaks täpselt 200 mängu Premium-liigas ja 32 väravat ütleks, et päris iga vend sellist numbrit kätte Eesti seisa. Kohe kindlasti mitte. Et siin ei näha Toometi teravus, aga ei saanud sealt 11 kil Martin Tammeveski oli kordusest vaadates seal tegelikult olemas seal, kes oleks saanud palli lükata sisse, aga nüüd saab Visteril palli, kes peaks ka olema tõrva kasvandik. Kui minu info mind ei peta, siis peaks Viljandil tulevikus olema vähemalt 5 tõrva juurtega poisse. No see on ju väikse tõrva kantsi kohta ju kõva sõna esiliigas mängivad. Et ma ei tea, kas hetkel kõrgemal isegi ma ei usu, et kuskil Premium liigas mõnda tõrva mängijat on. Et tõrva Jott ka mingil ajal, mingil tasandil on ikkagi siin tegusid teinud ka, et väikses kohas on kindlasti raske ja seal Valga Varri näol on hea konkurent olemas ja lähedal on ka Elva. Ja nüüd on juba tulemas uuesti, kas saab, ei, ja siin tuleb Ritsonilt hea tõrje, aga kas nii vabalt sai siin löögile, kus oli Oskar Ollik, tundub, et nii oli ja keegi teda ei katnud, aga ta lõi täpselt väravahile sülle selle valli. Viimsi on väga tarmukalt alustanud seda kohtumist. Gustav Hendrik Seedri puhul oli ka see, et ta vist oli ju kaitseväe silvuti. Ja ta ei saanud nagu mängudele väga käia, aga see oli ka Viljand üks probleem, et nende pink on jube hõre see aasta. Ja polnud nagu kedagi platsile panna. Arle Tund ka, üks kogenumaid. Isegi tema vastu karikasarjas madistanud Viljandi tulek esinduse vastu veel 2 aastat tagasi, kui seal mängisid veel saagid ja kõvad ennad, et siis sai neljanda liiga klubiga nende vastu mängida. Teenisime punase kaardi isegi Undile, Arlet Undile siis. Aga nüüd tõusevad julgelt seal number 2 siis Oskar Jõgi, kes on kapten tema kaudu. Ja Krim peaks olema seal, võtab ette julgelt, aga praegu siin ilusti seisis Rome Veske ees. Et seal pingi peal on see Houtpulekal ka on ju selline värviline mängija, värvikas mängija vabandust tundub, et kas ta on siis Eesti poiss täielikult või on... Huudil on niimoodi, et Huudi ema on eestlane ja isa on belglane ja mul on au olla, on au mänginud Huudiga koos ühes meeskonnas, nimelt Rahvaliigat mängis Huud 2 aastat tagasi meiega. Ja nüüd on esiliigas, jah? Jah. Et see näitabki ära seda taset, et kas see Rahvaliigast visatakse pea ees ette esiliigasse, et... Huud on praegu pingi peal, aga ta on siin päris palju mänge saanud tegelikult. Huud on individuaalselt väga tugev poiss, et ta on väga palju ise nagu trenni teinud. Ja. Tundub, et siin jah, selles suhtes... Ta tulevikuga liitus siis, kui Kaimarid ja needel olid. Ta tegi isegi trenne ja isegi mängudel käis nendega sõprus kohtumistel. Ei, minu aasta oli ta koosseisus olemas küll. Ja seda on seda, et ühe aastaga põhimõtteliselt Rahvaliigast siis meistriliigasse. Ja eelmine aasta ta oli Viljandi tulek U19 võistkonnas. Koosseisus kordagi ei mänginud küll, tegi 4 mängu siis U19 võistkonnas, aga ta on ise U17 alles. Ehk siis tegelikult seal nii tolla ajal ikkagi see aasta on U17, eelmine aasta oli U16 kui nii öelda. Siis tegelikult ta mängis endast tunduvalt vanematega. Ja praegu siis on ta ka kõigest saab siis 7 aastaseks. Jaa. Aasta lõpus. Ja nüüd läheb Pips. Ja tulevad nüüd vastu tulevik omad. Kellele on tal võimalik? Ei tahtis seal võtta julgelt ette, aga nüüd jätku olukorrast ikkagi Veske oli nii kõrgele tõusnud. Ja siis nüüd siit Krim saab jooksu. Ei, Neville Krim saab jätata. Seal on Janar Toomet, kellel on väga hea löök. Kas ta läheb ise löögil? Ei lähe. Jätab siin Ollikule. Ollik... Paneb terava palli väravast läbi, ei seal
ikkagi tuleb hea pall, aga no, see on selles suhtes ikkagi raske ja ei saanud sealt seda viimise mängijat kätte. Muru on praegu väga hästi seisus siin Viljandi staadionil. Viljandi sai uue muru ju, eelmine aasta mandi see. Et see on kindlasti väga kasulik treeningprotsessile. Peeps uuesti seal. Saavad kätte palli, veske. Liiga pikaks. Ta on ikka, tundub selline overlapi vend rohkem, et ta üli tihti juba kaks korda seal äärekaitsest nii kõrgele tõusnud, et ju antakse vabad käed siis, et teiselt poolt ma ei näe, et Vister niimoodi tõuseks. Üks, et võibolla karistatakse ära see tõusmine. Kui seal on Viimsil Neville Grimm on seal vastas, mängib Viimsi paperit järgi kolme ründajaga, aga Neville natuke rohkem vasakul pool on. Ja nüüd tuleb sealt, tulebki pall kasti, aga saad pea vahele nüüd jätku olukord. Kas saab sealt löögile nüüd siis Gregor Lehtmets ei saanud. Jõu Lehtmets ka siis isa Ivo Lehtmets on treenerite pingil. Jõgevama taustaga mõlemad, ehk siis isa on Jõgevamalt pärit. Et siin üleile eile oli Jõgevama koondise mäng, kus nad siis alistasid Lääne-Viruma 6-0. Aga see kord Lehtmetsad koosseisu ilmselgelt ei kuulnud, kui on täna mäng. Ja eelmine kord siis oli ta 15 aastasena juba Jõgevamaa koosseisus platsi peal ja pool kaitses. Ja ilusti seal väga kindel oli juba tollel ajal. Ja pressi teevad nüüd siin. Peips on ikka väga päris kiire poiss ikka, jalad ikka käivad. Ma mõtlen, et vanustan ka oma jagu, aga jalad käivad ikka nagu noorel poisil juba. Tänus selles suhtes, et ikka jalgpallur koht ideaalses valmuses hetkel 32. Et ei ole nagu päris hullu midagi, aga seal ees Karl Kask, mina ei ole näinud, et ta palli oleks puutuda saanud. Et ühe korra siin ääres sai, siis kui ees ka see auti andis. Noh, autiks andis. Muidu ei ole nagu väga praegu tema nii palli jõudnud ja Veips rohkem selle tööloom on olnud. Aga nüüd saavad siis Ritsoni kaudu tulla Viljandi tuleviku mängijad. Et siin on praegu kindlasti kahvats, aga see, et Pärnu Jotka jälgib, et mõnest Viljandit punkte ei võtaks. Ja samal ajal jälgivad siis Viimsi konkurendid seal Elva ja Harju eelkõige siis, et Viimsist võitu ei võtaks. Et noh. Nüüd sai Peip siin mööda jalgu. Ja Oskar Ollik ütleb, mis asja, et see saab pihtagi. Peipsi vitsi temaga vahilema hakata. Kristjan kattus ka siin peakohtunik hullult seal moraali ka juba luges, et ja et see kord vedas, aga järgmine kord võibolla ei vea, ütles Peipsil, aga no siis järvilistas üksid asju, kui sa niimoodi juba räägid, aga ei ole midagi. Ju oli selline viihti olukord, palju oli vahel, ütles Kristjan kattus seal Peipsil, aga kuna jalg oli ka, siis tuli siit viga, aga noh, eile nägime isegi maailma tugevas liigas, premium liigas. Premier liigas vabandust seda, kuidas Tottenhami mängijatel ka kaitsemängija seal Chelsea Kai Havertzit läbi jala palli ära võttis ja järgmis olukorras värava lõid, siis tegelikult seal ka viga ära ei võetud. Et isegi tippliigades, kus on VAR, või mõnikord ei võeta vigu ära. Et seal oli veel sellised asju ka, et viimase minutil keskaitselt juustest tiriti ja igast sellised asju, aga meil ei ole VAR ja meil on lihtsalt Kristjan Kattuse ja tema abilist, kes on siis Veiko Kõive William Vaask ja neljas kohtunud Richard Toom, et nemad peavad ikkagi nii-öelda laivis, ehk siis reaalselt vaatama ära, kas on viga või ei ole viga. Toom, et on nii uus poiss, et isegi nime pole veel särgi peale, et on kleep lint peale tõmmatud seal teip, must teip. Huvitav üleminek, mina ütleks Viimsi poolt. Nüüd leidsid üles korrasid. Toomet ei ole ka veel nii vana, et 33, 29 sündinud. Õige mõtlen, kus saab 33, aga või on 32 veel, aga ikkagi selles suhtes veel täiesti okei mängumees. Ja siin augusti kuus täpselt nagu Peips ühe päevase vahega. 10 august oli sünnipäev. Kui palju inimesi on siin, kelle augustis sünnipäev on.
tervitaksin kaaskommentaatorit, kellel on täna sünnipäev. Aga ühesõnaga tuleb siit Toomet uuesti juba. Ja ei ole praegu siit jätku, saavad nurga löögi ainult. Peaks olema juba kolmas väikse ajaga, et jah. Kas see on Lehtmets? Ja Lehtmets tõesti seda läks toimata. Siia ma olen viimsi nurga löögi pole eriti ohtlikud on Viljandile. Võtame nüüd on see kommentaator needus, ei joppas see kord. Et ei ole jah, selles võttes, et praegu ka täpselt keskaitse peale ja kes oli itse Peipsi, kes selt ära klaaris. Viljandil on siis keskaitses siin Arlet Hunt ja Gustav Hendrik Seeder paverite järgi. Üks üleminek Viljandil ikkagi oli ka siin suvepausil suht lõpus, siis 77 varumängija Andre Varuske. Siis Tammeka Kasvandik tuli Rahvaliigast Elva Seikluspargist esiliigasse. Pole veel esiliigas minu andmetel mänginud, mängis Karikas 45 minutit 4. liiga klubi vastu Lelle ja Vändra Vaprus ühend meeskonna vastu, kus võitsid 4-1. No see juba näitub seda, et Eesti Rahvaliigad on päris tugev, kui juba otse Rahvaliigast inimesed lähedki juba esiliigat mängima. Mingi aeg oli Rasmus alles samamoodi, aga ta läks meistriigasse. Selles suhtes, et ikkagi päris korralik. Peab lihtsalt olema selles suhtes individuaalselt heal tasemel ja tegelikult on ka vastupidi. Näiteks on Tartus seal mõned satsid näiteks FC Kohvile, kellel on eelmise aasta Tammeka mängijad koosseisus selle Alfred Tammiksaare keesotsas. Ka et ta ei taha enam mängida tipptasemele ja tuled Rahvaliigasse. Et see on natukene raske enna selles suhtes, et nendele, kes Rahvaliigas mängivad, et tahad oma lõpuks mängida. Ja mida sa mängid seal nende meistriliiga vendade vastu? Et... Võtab motivatsiooni ära täitsa postale. Ja see Rahvaliiga ja see pointi tohiks tegelikult olla, et minge mängige kolmandas neljandas, et see veel, aga isegi seal on nende meistriiga poistega väga keeruline mängida siin see aasta neid satse on palju kolmandas liigas, on FC Kosmos, siis on Team Helm, Tartus, Pärnu Tervis, Pär seal läänetsoonis, jubedalt põhimõtteliselt meistriiga sats, kus sa võid kokku lugeda pea 1000 mängu preemium liigas vendadel ja mängivad seal asja armastavad õlle kõhuga nende vastu. Ja siuksed hullud skoorid on kogu aeg, et no ma ei näe väga pointi sellel, aga kui poistele meeldib ja noored poisid huvi on, miks mitte nagu öeldakse, siis ja Krimi juba samal ajal tuleb viimsid toimetama ründesse, saab ilusti, kas ise kaotas tasakaalu, tundub nii, võttis oo liiga palju üles ja siin natame uuesti, siin on eemine olukord, kus sööti jõudnud siis Oskar Ollikuni. Säärekaitsist ka väga palju tõuseb. Aga Viljandi on hästi vastupidend siin eelmine mäng, kui nad mängisid siin Elvaga. See oli 9-0, kui ma ei eksi. Ja seal oli ikkagi päris korralik väravate sadu, aga just pigem teises pooles seal ka. Mitte kohe mängu alguses. Et natukene ikka peeti vastu ja siis hakkas pihta. Ise olin ka koha peal seal ja jälgisin seda mängu. Viljandi fännina oli täitsa kurb seda mängu vaadata. Aga noh, sport on selline, vahepeal võidad, vahepeal kaotad. See on üks osa selles. Ja nüüd Tapfer. Metsma läheb. No, ei saab juba Viljandi tulla rünnakule. Metsma. Läheb, puretab ja löögile poisid, löögile. Ja saab. Ei. Ja saab. Ai, Peips oli seal. Tegelikult võib-olla oleks nüüd kohe panna sealt meeste tagant. Juba ise oleks nüüd Metsma lüüa juba peale. Samal ajal on ka meil Nõmme United ja Paide linna meeskonna mäng ja seal on seis hetkel 1-1 Paide linna meeskonna tuubli siis. Et ilusti mängisid tegelikult siin praegu tulevik omad. Kui natukene seda keskväljal seal jäin võlgu, kes ta oli täpselt, aga tegi ilusti sükse kannaga hea trikki oma mängijale ja söötis. Ja see peaks olema see tagumine parem äär, kes selle trikki seal tegi, lühikest kasvu ja paperit järgi siis on ta Ruben Pilv.
ilusti isoleeris selle tuli pressijalt siukse efektiivse efektse kanna sööduga välja ja nüüd on juba tulega kasutada karistuslöök. Ja seda läheb andma Arlet Hunt vist. Komiksi. Ja läbki. Aga Neville Grimm on jah, tegelikult laenus üldse sellises klubis nagu Irbis. Et Ida-Virumaalt. Ja nüüd tuleb Hundilt. Ja hea pall, aga seal ei ole väga palju raskusi. Rasmus Arma seal seda palli. Ja nüüd Grimm juba vastu rünnakusse jooksmas on seal olemas. Jõuab tagasi Veske. Ja Toomet. Ei ilusti otsis. Teemine aasta Neville Grimm mängis, et see oli Vaadia U21, siis ta vahepeal mängis Kuressaares, siis ta mängis Tarvas, igal pool mänginud, iga aasta uues klubis. Aga samas suht kõrgel tasemel kogu aeg, et selles suhtes ei ole paha. Aga Premier League'is on 4 mängu mänginud ainult. Jah, Andre Varus siis Elva Seikluspargist tuli. Poole hooaja pealt Rahva liigast vaatsin, et peamine põhjus võibolla ongi selles, et võttis siis nende füsioterapeut Helena Pallon, kes siin tulevikul on füsioterapeut, on tema siis elukaaslane, kui nii öelda, võttis siis Andre kaasa lihtsalt ja Andre saab siis Rahva liigast esiliigast mängida, et esiliiga A siis mängib Elva Seikluspark. See teeb sisuliselt siis 6 liigaastat, 5 liigaastat vahet, et ühest siis teise. Seal vahepeal on mingi 100 klubi. Ja nüüd on karistuslöök kasutada. Ja Lehtmets tundub on seal valida, aga tuleb hea pall. Ritson võtab selle kindlalt. Ja seal tegelikult jõudki löögine mõeldud, vist kõik lähinud selle peale. Speips on siin ette jooksnud, jah? Oi. Polnud jätkajad ka, tal polnud kuhugi anda seda, sest kask siia maani alles seal. Võtab oog ülesse, nii öelda. Karl-Erik Kaljuvere siis. Kala Rasmus. Kalal on väga palju fänne, ma vaatasin enne mängu. Selle Sokkerneti kommentaariumis ka, et mõnele ta selline, kuidas öelda, jõuline mängustiil ei istu, aga igal mängil on nii saljaid kui mitte saljaid. Oi, ja nüüd ise Kala juba jõudis keskaitsest söötudega rünnakule. Ilusti läksid seal korralikult tõusis. Nende keskaitsepaar ongi siis Rasmus Kala ja Robert Laid. Nüüd toob siia Tapferi peale, aga Kala on vahel. Kaski saa kätte palli ja nüüd tuleb seal. Toomet üritas jätkata, on Hunt vahel. Tamees Kei, jaa, viimase hetke sirutus, nüüd selle Xeder oli seal. Jah, kus ta on Xeder? Siis tegi seal selle ründajast, kui Grimm oli seal, viimase sirutuse. Siin oli näha, kui hästi mängis viimsi söötudega üks-üks ja kohe läksid. Ei ole paha. Nüüd Toomet Lehtmets läheb kasti, ei jää sinna lühikest ootama, aga ei annud ka väga seal Johannes Metsmaa talle ruumi ka, et üks üle otsa Johannese pall. Janar Toomet praegu tegi sellise kala ja ei saanud seal keegi seda palli kätte, sest pall endas enne üle otsa joone, kui ta üldse kasti jõudis. Aga 24 minutit on mängitud ja veerand mängust on läbi. Rohkem isegi ja mäng on ikka veel. Ikka veel on siis 0-0. No selle poolest on päris hea see mäng, et mäng käib väljakuärde, et ei ole domineerivad poolt praegu hetkel meil. No viimsi nagu natukene ikkagi üle, aga selles suhtes, et Viljandi saab ka midagi teha, et ei istu umb kaitses, et ikkagi
Vaata, nüüd seal kala, ta on robustselt, ta hoiab robustselt kinni. Siin oli näha seda, kus ta kätega ära lükkas seal Tapferi. Ja nüüd viimsi läheb. Toomet. Ai, ai, ai. Ma saan praegu siin treener Indrek Ilvesest täiesti aru. Sest et tegelikult tundus pildis täpselt samamoodi, et kala konkreetselt sikutas seal Tapferi ära. Et Indrek Ilvesest on täiesti aru praegu jah, sellest frustratsioonist, aga nüüd ei lähe Lehtmets ära, kas mängivad lahti see kord Toometiga nurga löögis võiks juba viies olema. Ja tulevikul on null siia maani. Ja nüüd Toomet. Ütleks, et jälle nagu ebaõnnestud nurga löök. Kas neil on mingid teissugused pallid või milles asi on tundud küll mingid teissugused pallid olema, mida ma väga näinud ei ole, aga kas pumad või ja praegu vastuse võlgu. Aga ei tundu need tavapärased esiliga pallid. Ja joogi paus tuleb kohe. Ja ilusti, ilusti Peips ikkagi tassib seda viskonda. Kalat hea vahelt lõige. Praegu tege hästi, jah. Aga seal on jälle see piir, vaata, kui läheb jalga, siis on kehvasti. Aga siin rääkides sellest kala, võrreldes Viljandi mängijate, kala on ikkagi poolest korda suurem Viljandi mängijatest. Joogi paus nüüd. Ei, kala on nagu näha, ta on pikk ja ta on siuke jõuline. Jõusaalis palju käinud. Raske, seal Tapferil tema vastu. Tapper on nagu siuke pisike koolipoiss. Füüsiliselt kaks korda väiksem kindlasti. Ja siis tuleb mängida mõistuse ja kiirusega temast mööda. Mööda maad. Pikkuse. Jõugipaus kestab, ilm on ilus, rahvast on selline, ma ei tea, sadakond. Sa ennist rääksid selle Chelsea ja Tottenham mängust. Sa mängu lõppu ikka jälgisid, kuidas seal Tuchel ja Conte oma vahel seal läksid ikkagi korralikult kokku. Jah, nad läksid juba seal enne ka, sest et kui sulle lüüakse selline värav, kus ilmselge viga võtmata jäetakse, pooli valimata, siis vaatasin Liverpooli fanniga seda mängu, kelles Chelsea edu just ei soovi, siis tema ütles samamoodi, et see viga oli, et oleks pidanud ära andma. Siis esimese olukorras seal juba said mõlemad kollase ja lõpus siis, kui nad lõid selle võidu värava, siis Conte muidugi pehmekesena ei vaata silma, kui kätt surub ja Tuchel selline saksa kooliga karm vend natukene, talle sellised asjad ei meeldi, et ei lasnud enne kätt lahti, kui otsa vaatab mängis. See on koolide vahe, see on õigustatud nagu kaart mõlemale, aga samas nagu kui sa surud kätt, siis ole mees, kui sa lähed üldse kätt suruma, siis miks sa nagu vaatad kuhugile? No täpselt, tuleb osata kaotada ja tuleb osata võita. Ja see on selles suhtes, et Tuchel nagu oli lihtsalt suke karmim rohkem ja nüüd ole meeldinud selline asja. Ja tegelikult Conte ju endise võitkonna vastu mängis ka, et seal ikkagi mehed ei saanud aru tema käitumisest ka. Aga see on see tippi jalgpall ja nüüd samal ajal juba tuleb sealt tulevik. Siis Ingo Ott ka ilusti seal tegelikult poolikuse saanud ja nad saab ka praegu. Ja nüüd on ta ruumi tulla. Ja Ingo Ott tahtis ise teha, seal oleks vindus sööta kõrvale. Ja see teine ka, seal see Markus Valkna 29, aga suht pikke jõuline kaitse seal. Äärekaitse, siis vasakkaitse seal viimisel. Nüüd tuleb Tapper. Ja saab vastu, kui kiirusega mööda saab. Ja ei saanud. Mis nüüd? Tagasi võttis Kristjan Kattus siin praegu. Läks ju kala talle sisse see kord natukene tagant, siis tundub. Hetked natukene päikesuksel ebameeltel kõrgusel ka, et natukene kõik asjad ei jää päris kaadrisse. Arle Tundil on taaskord siis võimalus.
Rome Veske peale läheb pall. See oli juba ette teada. Ta ütles siit, Rome ole valmis ja panigi Rome peale. Nüüd Rome vist pani mööda jalgu, tundub see. Ja seal ongi see sama Valkna, kellest vist rääkisin. Ja siis vist oli tema peale tõesti mängitud. Indrek Veski ütles, et mine ja sai sinna palli ka. Indrek Ilves, vabandust, Veski. Ikkagi sai palli ja siis ja, nüüd on juba kala tulemas. Ja otsib seal ees on olemas Tamme Veski. Ja arvad, hästi hoidis. Ja nüüd oli selline korralik vea välja meelitamine, aga noh, viga oli selles suhtes. Ja nüüd juba Lehtmets palli juures. Läheb Tapver ette, et kiiresti lahti mängiks. On seal siis Kaljuvere ka. Samas on seal kõik Viljandi tuleviku mehed. Ette ei ole kedagi jäätud. See näitabki tegelikult seda, et on vaja nii rohkem ikkagi hoida seda seisu, et kõik 11 mängijat on oma 16 kastis. Sisuliselt noh, 1 meeter välja seal juhul, aga noh, see ikkagi näitab ära seda, et nad ei taha tormata sinna ette. Ja Peips klaarib. Ja Peips peab ise kohe ette poole ajama ka. Ja jõudnud sinna siis see Ollik. Punt lööb pallist mööda. Aga sai tegelikult seal kätte Vister. Tundub praegu, et Kaski natuke pehmeks seal ees. Ja nüüd tuleb juba Lehtmets, jätab Toometile. Aga klaarisid ära selle olukorra praegu ilusti. Ja 7. nurga löök, kui ma eksi. Viimsi kasuks nüüd. Isegi 8. ka olla, sest et siin just natuke tagasi mängisid lahti. Et jah, selles on juba palju ja siia maani on tulevikul ju 0. Aga nüüd on Lehtmets pallid, aga siit tuleb parem nurga löök nüüd. No päris hea tsooni pall. Lehtmets läks sealt vajutama nüüd. Ei. Järjekord nurga löök. Ja vast on kahekohaline arv juba. Jääb teisipoolt poolt Lehtmets andma. Ja nüüd sisse keriv. Ja võimalus, aga hüppasid pallist mööda, nüüd on aega. Seeder. Otsib ees Tapverit, ei ole hetkel siin kala. Ja saab Tapver peaaegu. Kindlasti Viljand tunneb ka puudust oma põhikeskkaitsest Atandast, sest et minu meelest ju Seeder, nr. 16, mängib ikkagi keskväljal, mitte keskkaitset. Ja neil on selline koosseis on tõesti üre ja huvitav ongi, kuhu nad Andre Varuski panevad, kes on tegelikult keskpoolkaitse. On tegelikult veab, ütleks, et esiliiga piiri peal ta on mänginud esiliiga pees varem ka, et Tammekaga, aga Karikast ta oli jääre kaitses. Ma ei ole kunagi näinud, et ta seal mängiks, aga kunagi ikka esimene kord. Ja Atanda jah, siin lahkus klubist ja otsib parimaid jahimaid. Soov on Eestis jätkata, aga hetkel ei tea, kas leiab klubi. Ülemiku periood on läbi ka juba. Ja pall nüüd. Ilusti klaaris ära Vister selle. Ei jõudnud ta Ollikuni. Aga olen 3 minutit ja tulevik väga hästi seisab. Tulevik võiks nagu tegelikult isegi selle koosseisuga, nad on ju punkte võtnud siin liigas, et natukene parem õnne korral võiks tegelikult isegi ju olla punkte veel rohkem, et siin napikaid kaotasid, nad neil ka olnud oma jagu juba siin. Tuleb nüüd ja see läks jälle üle otse joone enne kui juba pall alla jõudis. Eel Grimm oli siis äärt vahetanud.
vaatan ja mingid teissugused pallid vaatan siin. Viljandil on oma pallid. Jah. Ei tea, et keegi teine liigas mängiks endaga. Aga need on paremad kui Nike minu arvamuse poolest. Sellepärast, et kõvemad ja tunned, kui lööd, siis tunned kogu jõud läbi ikkagi sinna palli. Nike seda tunnet mul ei olnud väga. Neil on see särgi sponsor ka või särgi on ka ei oma. Või noh, hispaani keeles on ta tegelikult homa, aga... Homa. Jõtt on ho-ha. Nüüd on Viljandi. Jälle sama, tulevad ilusti seal Ingo Ots. Ingo Ott. Ott, jah. Ilusti tuleb kogu aeg, et keskelt ilusti võidab nüüd palja ka. Aga nüüd oli seal Roven Pill hoopis ja Johan Metsmaa. Nüüd Roven tegi siin lolli pea. Juba karjuvad tagant, et mis see oli, aga tavaline viga tundus suht. See on juba eelnev olukord, kus see pall eest läbi läheb. Aga sai seal Vister ilusti klaaritud selle olukorra. Viimsi pink ei ole juba rahul siin, kollased kaarte ei tule, aga ega neile väga palju vigu ei ole tehtud ka. Minu arust oli esimene või? No, teine. Ja. Väga hull, ma küll ei tea, et oleks midagi olnud. Et sellist asjadest kohe ei pea ju kollast andma. Oi, kui hästi mängivad jälle. Ja Seeder jälle tassib seal. Aga siin Ken-Martin Tammeveski siis ei saanud seda palli kätte. Viimast puudet ei saanud kätte. Ja nüüd tuleb. Tapferile jooksi peale. Ja nüüd! Ai! Ei saanud Karl Kask kätte seda. Jäi see... Natukene liiga ette. Aga hea võimalus oli. Kui Tapfer oleks natukene paremini söötnud, seal oleks ära löönud. Viljandi rünnakud on tegelikult päris head. Need on vähe, aga need on efektiivsed tegelikult. Nad jõuavad täpselt sinna viie kasti, aga sealt edasi on juba nagu raami lööki ei tule neil. Et see on nagu probleem. Kui nad löögiga lõpetaks, võibolla oleks isegi juba taga, aga hetkel... Ei ole jõudnud. Ja, et siin oli võimalus ka Tapferil ise tegelikult proovida. Ja samas kask oli kõrval. Lihtsalt sööt jäi natukene kehvaks, et seal oli lihtsalt vaja tegelikult 11 meetri pealt seda palli lüüa, aga ta ei saanud palligi. Ja nüüd sest ei saanud midagi asja jälle nurga löögist. Aga Viimsi mängija sa saad löögile. Kas tundus see kala? Keegi pikke mali kädes. Võis olla ka Oskar Jõgi, siis alumise poolikuna mängib. Ja Viimsi väravail on midagi aeg öelda. Ja kohtunik lõpsa nubele. Rasmus Armas siis ka kogenud äravat juba. Pild teeb seal ääres. Ja Seeder jälle ilusti vahel. Et juba jälle üritas seda trikki seal teha ilusti. Aga nüüd on küll ruumi. Aga Tammeveski saab palli. Jälle koperdas. Seeder vahel ja nüüd Tapfer. Ja pall. Ja Peips teeb. Ja saad oma esimese nurgalöögi. Hästi tegelikult Peips sai ka seda palli, aga taaskord jäi natukene nurkalvaks, ei saanud lüüa seal. Ja tundus, see sööt oli ka veidi tugev. Et oleks pidanud ikkagi Tapfer tegema väikse seisaku ootama ja siis söötma. Nii hunt nurgalööki andmas. Ilves ka ilusti juhendab. Tapferi peale. Ilves ise eemine aasta mängis kolmandas liigas. Aga seal lammutus korralikult. Ilvesega koos on isegi trenni teinud. Päris mitmed korrad ikkagi. Tulevik ja ilusti püsib praegu ja oma võimalused neil on. Et siin kindlasti ühe löögi nagu öeldakse. Ikkagi mängu jooksul saad. Ega Viimsi ei ole teinud ka väga mingid ohtliku lööke väravale. Vale.
Lehtmets. Lehtmets tahab viga saada. Isa Lehtmets ütles, ei noh, ei vilista, siis helista mängi edasi. Midagi ole teha. No. Kask. Seal mitte midagi. Ma ütleks, et Kask on praegu selgelt ansamblist välja jäänud. Et mis Viljandil ei ole, siis võibolla tippu täna kedagi panna. Kristen Kähr oleks väga hea seal ees. Kähri mängib ju ka keskkaitset või äärekaitset. Ta võib kõike mängida, aga ta ikkagi tippu ründajana väga hea. Nüüd Peips läheb ooga. Ta oleks seal kase asemel praegu kindlasti seal sõike. Siin tundus niimoodi, et viimise mänge ise kukkus ja tõmbas samal ka Peipsia kaasendega. Aga noh, see koht siis nii. Jah. Kapper läheb äärest. Kuhu? Ei saanud aru jah, mis ta seal tegi praegu. Et siin jäi selja taha kindel, et see Neville Grimm juba seal oli aktsioonis. Aga tundub katus praegu väga lihtsalt neid kaarte ei jaga, et aga noh, ta on ka selline kohtunik, kes võib hakata sõnade peale kaarte jagama. Ilusti läheb Ollik. Otsib ja nii Grimm saab sealt. Jälle on vahel see Seeder. Ja nüüd ta Brits on hea tõrje. Ja löök oli seal Oskari jõgi poolt päris okei. Latti alla oli siuke maanduv pall. Värava oli kindlasti väga ebamugav. No, siin päike natuke, ei väike külje peal, päike silma õnneks ei paista. Et... Lehtmets taaskoor, see on 11. Surga löökist. Korralik, statistiliselt on ikka viimsi no, meeletult üle. Statistika ei loe jalgpallis mitte midagi. Vaab seis. Ei lehti, mis teise poolt nüüd on. Ritson on väga kurja mängijate peale, kuidas saab vabalt lööma. No tegelikult, kui ma nüüd neid ka pariite vaatan, siis viimsi mängijad on pikemad ja jõulisemad. Ja see kehvakene pall praegu. Ja nüüd läheb Peips. Mille värava ei oleks saanud panna siit juba. Aga oli praegu viimase mehena taga siis Robert Laidve, kes paikas selle olukorra. Marius Ister hästi. Tame Veski. Ei saa läbi Arlet Hundi praegu seal. No, et pilvele läheb see pall, aga on vahel seal see siis Markus Valkna pilv uuesti nüüd, kes läheb ise löögi. Ei, ta tahab sealt kohe läbi joosta. Lihtsalt väikse poisina seal suurte poiste vastu. Tuleb peale ikkagi lüüa ja... Kes sööta, ükskõik mida. Kes see löö, siis aga väravata. Praegu ta üritab läbi tõmmata sealt pugeda kuskilt jalga vahelt või ei tea kust, aga... Siin oli vea hõnga, aga pall jäi siin... Kohtunga näitab edu. Toomet on teise äärde läinud. Tamevesk on siinpool ja Toomet on nüüd seal vasakul äärel. Grimm on siis... Grimm on ka vasakul äärel. Kahe tippuründaga, siis kolme tippuründaga. Ja nüüd Seeder sai kas kollase. Kas ta lõi palli minema, mis ta tegi? Ei, tõmbas. Ei veske ikka. Eelmise olukorras, kus veske just sakutas natuke. Käest. Aga pall läks ju välja ja viga ei antud Antti Aut. Eks see on sealt tagant järgi tuli. Oi. Toomet. Grimm. Kala ei saa aru, mis toimub, milles kala on. Ingo Klaari.
esimene poolaeg kohe-kohe läbi saama ja vaatame, mitu lisaminutit kohtunik nüüd meile annab. No joogipausi eest üks tuleb, kindlasti. Otsad seisakud ei ole olnud. Üks minut peaks tulema. Vaatame, siin Richard Toomil on käes, tabloo üks minut on peal. Ja nüüd tuleb siin võimalus ja Peips murrab siin mängijaid ja tõmbab neid mängijaid. Jai. Aga läks liiga kala peale see pall. Viimane, jah, viimane normaale minut. Ikkagi Seeder sai siis kollase. Ja nüüd Kask ei jõua. Ilusti on seal vahel siis Robert Laidvee. Esiliiga kohta mõlema ka suhteliselt lühikid pingid täna. 3-4 mängijat. Ja mõlemal on üks vähemalt varumeestest on siis väru väravaht. Olik saab palli, nüüd sealt tuleb. Olik läheb üksi. Ja Ritson jälle. Aga Lehtmets lõidal, aga täpselt pihta jälle. Ritson oli õiges kohas. Lehtmets ei lahendanud praegu hästi seda olukorda. Aga noh, löögile sai selles suhtes. Raami löök on nad mingi 4 tükki teinud. Ja samal ajal tulevikul on 0. Tulevikul vist üldse ainult 2 lööki teinud. Kui sedagi, ma ei mäleta vist ühtegi lööki. Tulevik ei olegi otseselt raami peale lööki teinud, vaid nad ongi lihtsalt sinna saanudki sinna viie kasti peale ja sealt ei ole seal lööki tulnud, vaid ongi palli kaotus olnud. Potential attack. Aga pole nagu väravad tulnud. Nii, viimane minut, viimased. Tähendab viimased sekundid, mängib lahti ära ja siis tuleb pool aeg. Kui nüüd siit viiet suumi selle värava kaasa võtavad, siis on natukene nadi Tammeveski. Ei. Tai tsukeldumise eest kollane kaart. No see oli natuke koomiline ikkagi, see kuidas ta seal lüppas ühe jala pealt. Ken Martin Tammeveski saab suhkledumisest kollase kaardi. Meie saame näha kordust. Toomet läheb rahustab maha. Et ei võtaks jumale eest teist kaarti. Kristjan Katus on seal samas. Kuulab. Jumale eest niit sõnaselt ei tuleks, et annan teise ka ära. Toomet teigel ajal läks rahustama. Võibolla oleks tundselt mingi P või M tähega sõna või siganes, aga... Meil on nüüd siin vaheaeg ja 15 minutit pausi ja siis teine poolek tuleme tagasi, siis on 0-0 ja Viljandi peab praegu hästi vastu. Esimene poolek lõppes. Toetad sa koondist või mõnda klubi? Fänni tooted leiab Team Spiritist. Ainsana Team Spiritis. Võimalus tellida oma nime ja numbriga koondise mängusärk. Team Spirit. Hingega fännile. Peatoetaja on LHV Pank. Suure
mured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Kas asi on eneseusus? Tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Ja asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Nemad on Karl Mööl ja Hindrek Ojamaa. Ja nemad Andre Frolov ja Marko Meerits. Neile meeldib palli taga ajada. Nii nagu vist meile kõigile. Sest hoovi jalkat oskab igaüks. Leia sõbrad ja läheb mänguks. Paneme lapsed taas liikuma. Tere head Sokkenet.ee lugejad ning Viaplay vaatajad. Käes on 2. juuni ja Rahvuste liiga D-divisioni mäng Eesti versus San Marino. Meie siin hakkame teieni silm peale uues episoodis tooma natukene selle ülekande tausta, mis teieni jõuab. Räägime natukene ülekandajaamast ja ka stuudiast, mis enne mängu teieni jõuab. Nii et olge head ja nautige aga vaatamist! Koondise kodumängud on alati erilised, seda nii pealtvaatajatele kui ka inimestele, kes suurest jalgpallilahingust otse ülekanet teevad või ole üldiselt mängu kajastavad. Jau. Staadionil olles näevad jalkafännid lisaks mängule ka muud elu ja olu, mis suursündmusega kaasas käib. Kuid seda, kuidas sellest kõigest telepilt loodetakse ja inimestele koju suunatakse, ei ole võimalik näha inimestel kodudes ega ka neil, kes staadionil. Koha peale tulnud inimesed näevad küll ülekande jaama, kaableid ning kaameraid, kuid sellega ka asi piirdub. Mis asi see ülekande jaam on ja mis selles masinas tegelikult toimub? Seda aitas meile lahti seletada Viaplay Baltikumi juht Olav Jakobsons. We are in main place. This is the, how to say, production gallery. You can see on the screens coming in all the cameras. What we are using for the game. For the game we are using 12 cameras. So they cameras are there and the director here basically putting
together all these 12 cameras in one feed. This is what you are seeing back home on the TV, laptop, smart, whatever, basically. Kui koduse Premium liiga ülekannetel oleme harjunud nägema näiteks kolme kaamerat, siis nagu Jakobsonsi jutust kõlas, kasutatakse koondise kodumängudel ühte kokku 12 kaamerat. Lihtne matemaatik ütleb, et 12 kaamerat võrdub 12 kaameramest. Kokku on tegelikult ülekande juures tööl umbes kuni 40 inimest. Kui palju mahub neid aga ülekande jaama ja mida nad seal teevad? There's a lot of this, the director, director's assistant, the graphics operator, free for guys who are making the instant replays of the moments of the goals, audio operators, technical guys. So inside we are here during the production some plus minus 10 to 20 people. Ülekande jaamas on küll palju inimesi, aga erinevaid nuppe on seal kordades rohkem. Juba ainu üksi ülekande direktori ees on nuppe nii palju, et tavalisel inimesel läheb pilt üsna kiiret kirjuks. Kas kõik need nupud on kasutusel? No, not all. It's just, you know, buttons are a lot of. That means you can do a lot of things, but the football is basic thing. There are 22 players and like all this thing and Germans one. It just looks that so many buttons, so how do you know which to push? Actually, it's not so much, because for me there is maybe some 20 together which I need during the game or something like that, and it's each button of course something means. 12 buttons, like I said, we have 12 cameras, that's for 12 cameras buttons, then it's some for some replays to photographics put on off, to go to the replays on and off, and these kind of some basic things. Tavalisele inimesele võib tunduda, et kaameramees sätib paika pildi värvid, heleduse ja teeb muudki, kuid tegelikult on selle jaoks täiesti eraldi inimesed, kes just kui neid kaameraid veel distantsilt juhivad. Ülekande jaama sisse otsudes on nad esimesed, kes sind tervitavad. That's the technical area. There is sitting the how to say technical guys who are basically controlling the cameras. That means the color, the brightness, and so on, so on. Because the cameraman outside, he's only the guy who is operating, zooming in, out, and the focus. The rest is doing these guys which are sitting there remotely. 12 kaamerat toovad pildi ülekandejaama, kus see kõik rahvakeeli kokku miksitakse. Kuidas jõuab aga see sama otsevilt edasi meieni? Comes here, you can see, and then I'm putting in the program together, basically the all the how to say the show program is going out to your, like I said, to your home TV, to your laptop, whatever phone, so on. And it's not only it's going to Estonia right now; it's going to any UEFA broadcaster who has the rights for UEFA Nations League. Of course, I'm not sure that there are a lot of who wants to see Estonia San Marino game. Only maybe in Estonia and in San Marino, yes, but you'll never know. You'll never know.
Tere tulemast tagasi. Meil on ikkagi väike parandus ka kollase kaardi osas, et meil Kardol oli siin õigus, et see Romet Veske sai hoopis kollase kaardi, see on Seeder, et siin operaator ja Vilmi meeskond, siis videomeeskond ütles ka, et nemad panid vale nime sinna. Aga läheb teine poolaeg. Me siin vaatasime seda muru. Päris hea muru on. Aga Eestis on veel siuke paar väga head muru on veel on seal Alekok Areenal on üks, aga Pärnu ranna staadioni muru, ma arvan, ei ületa Eestis mitte ükski väljak, et selle muru on ikkagi tundub täiesti teisest klassist. Ja muidugi Defendi staadioni muru ka, et seal mängitakse kolmandat liigat selles suhtes. See on rohkem meie pärusmaal. Ja nüüd hakkab juba viimsi tulema. Esine poolaeg oli Viljand tulekul üks nurgalöök ja siis viimisil oli 12. Nüüd tuleb kohe ära peale Ollikule. Saab ka kättepalli. Munt on ikka vastas, ei lase nii lihtsalt. Ei vista roopis. Ja Hunt on keskaitses, et seal Vister on see vasakäär. Toitsivad pennud seal, aga Toomet on see. Tulevik vist ühtegi vahetust ei teinud või kedagi ei elane pallon igatahes pingi peal. Seal valmis paneb või ma ei saagi aru, aga ja nüüd tuleb, aga on Seeder vahel. Ja ka tavapärase selle. Kristjan Kattus pani juba vile suhu, aga kõik ootasid seda vilet, aga mida ei tulnud, oli vile. Nüüd Taffer saab seal Metsmaa. Ja viimisi ping siin juba jah, esimest poolest alates. Väga närviliselt nõuab seda kollaskaarti iga vea eest. Aga eks on see, kui sa palliga rohkem oled, siis paratamatult sulle tehakse vigu, aga kui sa iga vea eest kollased hakkad anma, siis see keerab teistmoodi selle mängu nagu ära. Aga nüüd ei saanud Veske siin, tähendab Krimmi saanud Veskest mööda. Need Devini pudelid seal ääres on väga lähedal. Et viimisin oma pudelid parkinud sinna Audi joone külje peale täpselt. Meeter peab olema pudelik vahe, aga mida tundub võibolla, nad jäävad selle tehnilise ala ikkagi sisse. Jäävad ikka sisse, aga selline väike õrn joon on seal, aga ikkagi. Ikkagi väga ohtlik, kui peal astud, see võib üppe liiga, see mis iganes. See on väga ohtlik. See tehnilise joon tundubki mingi 40 sentimeetrit ainult joonest. Vaatan seal Lindrek Kiljas siis koht ning kõrval. Ja viimis ikka tuleb. Tame Veskid võli ka teise äärte nüüd. Läheb. Saab, aga nüüd see haiget ka Viljandi tuleviku mees seal. Toomet. Hästi, Seeder vahel jälle. Ott sai siis viga seal. Esine poole päris hästi tegida. Oli päris, aga nüüd on küll kollase kaardi koht. Nüüd oli palju ka minema, mis tegelikult järgneb ka kaardiga. Ja kohtagi pani käedaskusse ja tuleb see kollane kaart. Kas see Metsmaa siis või? Ei. Neli. Vister. Mõlemal on oransid puutsad. Aga see oli kindel, see oli võttis seal rünnaku maha. Nüüd on Viljandi lühikese, aga kaks kaarti võtanud endale. Et nad seda mängu nüüd endale ära rikku sellega, nad mingi kiire punase siis tõttavad. Nad on ilusti vastu pidanud siin terve 50 minutit. Lehtmeets on palli taga. Ja tundub, et see läheb kala peale, kala vaata läheb seal. Ei, tagant läbi. Ja nüüd, siin oli raisatud natukene ilusti, oli mõeldud, aga Karl-Erich Kaljuvere siis see pall oli sihitu. Ei võta siin Ritson mitte midagi nagu, vaatame, mis on see vea olukord.
Vister tõmbas selgelt maha seal. Võttis õlast kinni. No, ei saa nende pikkade viimse mängijate vastu. Kui see praegu Metsma ilusti võitles seal palju välja. Raske on ikkagi. Aga selles suhtes sellist meeleolu staadioni publiku poolt nagu null täiesti. Kuuled igat karjat, mida mängijad teevad, kõik vaatavad lihtsalt käed põlvede peal mingit kaaselamist. No, pärast seda Premium liigast alla langemist nagu fanbase on täiesti ära kadunud. Nagu. Et seal taga seal maja peal, seal lipu on üks see tuleviku lipp ja seal rõdu peal vaatad inimesed, aga häält nad ei tee, et selles suhtes. Suht vaikne, vaikne. Ma kõik heli on kuulda nagu. Ja nüüd oli siin siuke ohtlik pall. Neville Grimm. Peips teeb seal. Toomet. Veskem positsioonist väljas ja kohe karistatakse ära. Grimm teeb overlappi siin aga. Oi, Vister. Vister tuli teise äärte. Appi. Toomet. Grimm. Osav. Toometile täpselt jala peale. Vasaku jalang on ta päris osav, aga... Seeder klarib. Hetkel tulevik hoiab hästi. Oleks Premium liiga, siis ma ütleks, et praegu Fantasy sõprad on tuleviku kaitsutel 6 punkti, aga see on esiliiga. Ja head üljand inimesed, kes te olete siin ranna lähedal, tulge omasid toetama ja võtame selle 3 punkti koju kohe. Nüüd Kala. Grimm. Toomet. Ja läks lööma, aga... Sellised asju küll esiliiga tasemel väravahid ei lase sisse. Kui keegi ei lase Bundesliigas ka eile üleeile seal tegid väravahid natuke kino, et vahepeal juhtub kõigil. Kas mitte Manchester Unitedi tee hea ei lasnud ka Brentfordi vastu mingid kalad eile, aga sisse esinevise värav puhul. Kaks kala oli isegi tegeal. Ja et see oli ka natukene selline piinlik, aga... Aga mis ei ole Manchester United juures hetkel piinlik, tulles tagasi sinna, aga noh. Ei saa kätte seal nüüd Olliks seda palli. Samal vaatan ka, mis see teine mäng esiliigas on. Nõmme United juhib Paidu 21 tuublit. Paidel tuublit tähendab 2-1 ja Paidel on seal ju ka... Mõned meistriiga mängijad on nagu ikka käivad seal abis, sest et nad ei saa kasutada kõiki mängijad meistriigas võrliiga näärid ja lemiidi tõttu ja siis nad käivad väga paljud all mängimas seal U21-st. Seal need tambeedud ja see Jarju väravaht ja kõik need käivad ikkagi päris stabiilselt seal Paides tuublis mängimas. Valkna. Tuleviku taktika on hästi vastu pidanud. Ja siin sai nüüd Lehtmets löögile. Ja see blokeeriti. Armas nüüd palliga. Ja nüüd Valkna. Grimm. Valkne saab uuesti. Toomet. Opa. Sihitu pall nüüd. Metsma tegelikult mõtles kasele panna, aga kask ei lugenud Metsma mõtteid. Ja kahjuks oli tühi sööt ja palli kaotus. Ilusti mängis Roven Pilviga kokku. Pilvega. Roven Pilvega. Ei põhnestunud puude. Vaatas meile otsa, nagu meie peaks palli annama talle. Tuvalkne vaatas siia, laiutas käsi. Seda tegema pean selle. Kohe jooksen. Ma võin topsi anda. Saab vett. Võin Eestit ise saad valida. Aga nüüd saab Tamme Veskin päris madalale langenud. Ja seal saavad äärt läbi nüüd. Ollik. Oi. See läks nüüd üle staadioni. Peaaegu. Mõnes mõttes nagu see nende outsiderite poolt ollakse päris palju, sest et keegi taha vaata kunagi, et
outsiderit mingi hulle pakke saaks ja Viljandi tulevikul ma arvan ikkagi paljud südames elavad kaasa sellepärast, et nad ikkagi need noored poisid teeks midagi ja et noh, kui ei vali poolt, siis see valitakse tavaliselt nõrgem vast, noh, sest nõrgem kindlasti nõrgem võistkond ja kindlasti kui mees Viljandi saabki oma kolm punkti kätte, siis see teeks tabeli seisu ka veel põnevamaks võibolla üks punkt ka teeks noh, see tabel ongi nende jaoks põnev sest et POK ei ole neil eest ära läinud neil oma vahel mängib ka veel et POK on muidugi kummaline seerase aastaline 8 viiki neil on 11 punkti, millest 8 on viigid oi natuke tugev löök, kui oleks sinna alla nurk ära keeranda aga jah, POK ei ole väga palju ju tegelikult kui need 8 viiks, tähendab seda, et need on nagu, nad ei ole väga palju kaotanud selles suhtes Viljandi valmistub vahetust ette jah Keron Vider. Oskad tema kohta midagi rääkida. Täitsa uus poiss minu jaoks. Sama siin. Et noor kutt, seda on naast näha, aga 26 Keron Vider 2005 aasta 20. augustil siis järgmisel nädalal, tähendab sellel nädal laupäeval, saab siis 17 aastaseks alles. Ja Premium Liigas, noh, vabandust, ei olegi Premium Liigas, ta on selles suhtes olnud kogu aeg. Varus mänginud. See vaja 679 minutit on lausa mänginud. Aga noorte klassi uus 17 mängida. Ikkagi mingid mängud on saanud ka siin esinduse eest. Ja on kuus värat löönud. Ilmselt kasja vastuse vahetatakse minu loogika ütleks seda. Võetakse kaske eest ära ja pannakse viide rasemel. Mina pakun, aga eks näis. Kasel pole ka suuremasi mäng täna olnud. Vast ei ole tema päev lihtsalt täna. Oi, oi, oi. Väga ohtlikult seal. Ma selles vaatasin Viljandi tuleviku esinduse statistikat, siis kõige rohkem on löönud liigas üks vära vist. Nagu mängijad. Keegi ei ole küll ühe löönud. Või oli kaks. No, ühes nagu vähe. Ei tule. Tuleb ära hoopis Sloven Pilv. Et Viljandi tuleb kesi liigas tõesti väga palju ära vaid ei löö just. Nad on kokku löönud üldse esi liigas, siis praegu jooksus tabelis ongi nad ees. 10 väravat terve hooaja peale. 23 mänguga. See tähendab, et 0,4 väravat per mäng. See on suhteliselt vähe. Ja ongi nii, et Johan Metsma ongi top scorer kahe väravaga. Ja siis on Huat Pulekal kahe väravaga. Ülend on kõik vähem löönud. Mis näitab seda ära, et... Aga Huat on ka pingi peal, äkki tuleb lööb. Aga nüüd vaatame, mida teeb siis Viider. Roven Pill oli tegelikult koheti päris aktiivne. Nüüd on võimalus, võimalus, aga ikka... Punt on vahel. Viider esimene puude praegu vedas salt. Ja... Ai, ai... Tammeveski praegu oli tegelikult suht lähedal. Ja tuleb Peips, nüüd on võimalik. Seal on Viider. Liiga pikaks. Viider ei ole löönud siin väravad, kas ta saab midagi... Peips. Viimise omad ikkagi iga kõksu peale on hetkel äletanud ja Peips natuke noris ka seal seda Robert Laidved pärast seda viga. Metsvasak jäskalt tuleb, teine äärm aba. Viider saab juba varakult siin joosta kogu aeg, aga natukene pallid lähed ikkagi liiga pikaks. Siin oli hea pall see kapteni poolt, mis oli mõeldud selle Tammeveskile, mida kordus näeme Oskar Jõgi siis. Messi oleks seda lahenda niimoodi, et rinna komaks ja kääre pannud. Rannas ka. Rannaliigas. Ja see tuleb meile siia. Mina oma katkise käe luugesin, seda püüda ei saa. Jalgpalli ei saa ka mängida, aga püüda ikka ei saa. Vaata, Viimsil on see Assa Ploy on sponsor, on ju.
Tähendab seda, nende kaitse on kohe lukkus. Aga täna nad andsid võtmed tulevikule. Aga tulevik ei ole suutnud veel seda lahti teha selle võtmega vist. Et tulevikul võiks sponsor olla see lukuabi. Siis on hea, sest ühel on NASA ploie ja see on lukuabina. Nüüd oli käsi ilust. Valkman seljal. Siin Lehtmets küsib kohtnikud palju asju. Kohtnik ütleb, et oli, Lehtmets, ma ei viitsi rääkida. Aga miks sa siis räägid? Nagu, miks sa siis üldse räägid? Ei, tegelikult ma saan aru, sest Viimsi on favorit ka, ma ei heida midagi ette, eks need pingekeid juurde, aga kõik see asjad toimuvad siin meie ees ja siis on hea kuulata. Aga nüüd eksib seal Vaikla ja nurga löök. Ei. Pära või pall. No, Viider on ikka korralikult siin juba tööd saanud, sest võtsid, aga ma arvan, et... No, eks ta vaata värske mehena pannakse talle ikkagi surve peale, et tema seal ikkagi endaks paremat tärtsin ikkagi tootmilust. Mm-hmm. Ma arvan, et huud pulek kall tuuakse kõikagi sisse varsti. Ja võiks siis ikkagi seal Andre Varuski ka lasta. Aga vaatame, aega on veel. Üle. Kuuski minutit on Viljandi tulevik hoidnud. Hoidnud Viimsit lukus. Ja nüüd Seeder. Seeder ja Peips on siin MVP-d olnud. Ikkagi tassivad seda meeskonda. No kaks kogenumad ka, Unt samamoodi. No jah. Seedri mitu preemium liiga mängu peaks tal olema. No ikka oma jagu on tal jah. Siin... Enne kaitseväkke minekut ikka mängis jah. Ta oli ikka kohati siuke päris põhikoosseisu mängija. Et Seedril on koguni 61 preemium liiga mängu. Kokku teinud. Üks värav. Ja nüüd väga lähedalt läks tagapostist mööda palju. Kui tundus, et Rits on nagu kontrollis, aga jah, see Tammeveski löök ei olnud väga kaugel. Peatreener Ilves on natuke pahane poiste peale, et mängijad, tuleviku mängijad, kaitsemängijad on nagu reisisaatjad. Aga mängijad on juures ole ikka tunnetada. Stewardid. Meie Viljandis kutsume nagu reisisaatjateks neid. Kui ma nüüd ütleks nagu pool nalja, aga fakti, siis see on tulevik esimene peal löök tänase päeva jaoks. Ja see on 63 minuut. Selles suhtes on statistika suht kurb. Aga üks statistika on nende kasuks väga hea, on kaitse palju võitus. Igasugused vahelt lõiked, kõik asjad kaitse faase, siis on tulevik hetkel olnud väga tubli. Ja nendas pooltest ma arvan on ikkagi Seedri nimel. Seal keskaitse paar Seeder Unt ikkagi. Töötab hästi. Ja hea töö siin oli praegu Peipsi poolt. Kask läheb. Mis teeb kask? Löögile ei taha. Miks nad üldse ei taha löögile minna? Nagu... See on mingi viies kord, kus täna Viljandi tuleviku mängi ja lihtsalt jookseb kaitsesse palliga. Et lüüa mingi 18 meetri pealt ei ole ju häbi asi. Ja nüüd tuleb vastu kohe rünnak. Kui ise löö lüüakse sulle. Vedas. Vaikla. Aga selles suhtes on, mis on tulevik. Täna kindlasti sümpaatse partii teinud. Nad ei saa jääda rahu, või tähendab, ei saa olla rahul olematud oma tänase mänguga. Et nad kindlasti jäävad rahule. Okei, kaotad võibolla 1-0, aga nad oma partiiga ilmselt on rahul. Ja Viimsi kindlasti ei ole rahul. Tänase partiiga. No nüüd Ivo Lehtmets planeerib esimest vahetust. Jään veel vastuse võlgu. Viiga. Kasa ja kahjuks. Aga mängid lahti kiiresti. Kala.
kaadab äravahetuse. Ilus sööt risti. Ollik. Ojamets on üks, kes sisse tuleb. Aleksandr Ojamets. Aga samal ajal on Ivo maandus siis. Ivo Lehtmets, aga Gregor Lehtmets, tema poeg oli siis aktsioonis seal nüüd. Kas saab läbi? Krim ja Ollik on äärad ära vahetanud. Taaskord vahetad päris palju. Nüüd siis Kenneth Tanniste, Aleksandr Ojamets on õigepäe sekkumas. Ojametses siis hetkel 18-aastane ja Anniste siis on tegelikult tavaliselt ka põhikoosseisus palju mänginud, et tema on nüüd juba natukene kogenum 22-aastane. Üks viimsil Tõnu Alpere on siis füsioterapeut. Mehed nüüd kastavad target ära, väike joogipaus. See joogipaus oleks vist nagu nii tulnud praegu. Teevadki ära praegu. Jah, teevadki ära. See viimsi poisid räägivad, kuulsin, et neil rütsid, et mänga või ära võtta. Ära otsustada, jah. Tuleb ikki planeerigi praegu vahetusi. Aga eks nad on elasi kindlad, nad peavad võtma ära selle mängu, siin ei ole vabandusi nende jaoks. Ilves räägib siin meestele, et võtke ikka rünnaku faasis üks sekund, et vaadake, tõske pilk üles ja proovige lööki. Nad ei proogi, jah. Löögi taga ongi kõik see. Et nagu tahad joosta selle palliga väravasse kogu aeg. Et vaadates siin kommentaatorid, siis seal on ka siuksed naljamehi, kes ütlevad, et arvasid, et siin Viljandi minevik siis saab korralikult kotti täna, aga näed, võtta näpust. Jah. Ei, aga praegu mõtuks küll, et on tulevik platsi peal, sest noored poisid mängivad. Jah, praegu on kindlasti. Alati tuleb uskuda endasse ja 100% endast anda, siis on kõik võimalik. Jah. Aga nüüd tulevad ka need vahetused, et Ojamets ja Anniste siis. Anniste on juba selle oval 20 mängu teinud. Et tegelikult ta on nüüd 1000 minutit, ta on üks põhimängijatest. Aga Tamevisk on siis, kes vigasena välja tuleb. Ma vaatasin tegelikult, et neil üks poiss oli karguga siin platsi ääres. Nad siin läbi pingi paistad ka kargud, et värsket vigastada saanud. Et nüüd on oht, et on teine ka või? Ollik tuli ka välja. Kuidas juksa palli? Surves, aga Ojamets ja Anniste tulid sisse, Tamevisk ja Ollik tulid välja. Teeb pressi nüüd Viider. Kiirust on ikka poisil. Jaa, aga ta värske ka. Jaa, press talus ka ära. Anniste juba aktsioonis, nüüd on siin Toomet, Ojamets, väga värske mees ääre peal nüüd. Vasaku jalaga jaa pall, jaa pall.
üks Andraamet seal oli päris korralik vallikene siin vasaku jalaga. Tundub, et hakkab siin teravasi tegema. Siin Veskil on kaart tal ka ju. Jah. Aga Viljandi planeerigi vahetusi tundub. Ja nüüd Toomet. Ai! Toometits ta ei puutunud vist seda või? Ise Ritson. Ja tuli nurgalöök. See on siis... Siib, see pole, polegi väga olnud neid nurgalööke. Hetkel ei ole. 14. Peaks olema. Lehtmets. Väga ohtlik, väga ohtlik. Natukene tulevik on väsimas, aga 7 minutit on mängitud, et äkki peavad ikka vastu. Milline tulevik peaks natuke rahulikum rahustama, kuna palli saas, nad kohe rapsivad ette, et rahustama. Mehe tõmbavad natuke hinge. Et see on fotograaf Liisi Troska on ka tulnud siia tulevik värada pilte püüdma, et teisel poole löök ei tehta, siis tuleb siia poole nüüd lööki võtma. Taga selline hull reisija ikka, kui iga mäng on kohal. Käib seal, käis Belgias nüüd Anderlehti mängul ja siis Pärnus nägin teda, Elvas nägin teda. Peips läheb, no mine löögile, mine löögile, Peips lööb. Ja esimene raami löök, aga vähemalt löök. Tuleviku esimene ja fännid plaksutavad. Fännid, kui see kuulda hääli fännisektorites sealt. Esimest korda täna. Jah. Muidu kuulad ainult seda teadustajat, kes ka põhimõtteliselt ütleb väga uniselt. Jah. Ja nüüd Ojamets taaskord. Ja ilusti Ojamees toob teravust, aga tegelikult taktikaliselt on. Ojamees läheb. Taktikaliselt ta Viimsi ju jättis kaks, noh, ta jättis head mängid pingile ka, selles suhtes, et ju ei olnud vaja alguses panna peale. Et hoida natukene vaata. Et nüüd siin Anniste ka tegelikult suhtes stabiilselt saab mängida, aga... Jah, oli taktikane lükkese. Võibolla Ilvesel on samamoodi plaan veel. Viimaseks 15 minutiks tuua teravust ette. Huudi toob ja Andre Varuski rohkem pole kellegi juua seal. Saab selle väravahi ka panna sinna. Kruusne. Väravahti. Tippu. Kruusme on väga, väga, väga hea väravaht, aga ei tea, miks teda siis. Aga Rits on ka ju halb ei ole. Ei, kindlasti. Suht sama tase on neil mõlemal. Vaata nüüd Peipsi lööki. Tegelikult oli kõrval Viider ka. Viideriga seina mängida. Aga ma arvan, et Peips arvas, et ega sealt lööki muidu ei tulegi, kui ise ei löö. Veske ilusti võitles. Ojamet saab nüüd. Aga Veske peab ette vaatakse ikkagi olema. No jah, selles võtse, aga õnneks on neil nagu, nende õnneks on ikkagi aega nii palju, et läinud, et päris hullu teredmängu peaks vähemus mängu keegi siin punasutab. Aga nüüd siin Vesti panda pingi peal selge. Aga tundub, et Tame Veske liikka jalg on päris katki. Veske seal võitleb ja läheb läbi. Toomet! Aga läks siil otsa joona. Indrek Ilves näitas Ritsonile, et siia poole pallid ja kõik kohe, kohe lähebki. Parem pool ja pallid siia kõik. Vähemalt kuulavad kõik teda. Tihti lugu treenerile võid karide platsers, mis tahad. Ja ikka mängid ei tee seda. Jah. Tuleb siia Veipsi peale. Veipsi. Seeder. Eksib. Eksib, aga... Punt. Punt klapib. Ikkagi eksis. Ohtlikult nüüd. Ai, ja nüüd on Lehtmets. Jätab seal Ojametsale. Vasak jalg. Veske seisab. Ei, see Ojamets on päris terav. Veske jälle seisab. Aga jah. Ja tundub, et Viimsi teeb kohe ka oma järgmist vahetust seal. Pingil on meil Arli Salm ja Oskar Mägi. Üks niist tuleb sisse. Paberviidi juba ära kohtunikule siin, et õige pea on siis tulemas kolmas vahetus. Ja hästi klaarivad jälle Viljandi tuleviku mängijad. Ritson lasti nii välja, kaugele välja minna pallile. Ilves on väga kuri meeste peale, et nii kiirustavad. Oot.
15 minutit pluss lisa on veel mängida. Viljandi peab ka nüüd hakkama teravust tooma. Mehed juba väsivad. Lolli iga seal teha nüüd selles olukorras. Keerab läbi. No Lehtmets on osa selle palliga. Ole midagi teha. Aga paikavad ära ja veskevad. Ja Oskar Mägi on mängu tulemas. Vaatan, siin 42 on mängu minemas ja Toomet on välja tulemas. 90. Oh, see on ka siuke huvitav lükke. Toomet on tegelikult ütleks üks teravamaid seal tulevikul olnud täna. Aga noh, eks ta on teistelt vanuselt juba natuke vanem ka, et äkki on vaja lihtsalt puhkust anda natukene. Ja nüüd jälle Veske. Hästi. Veskel on ikka tihe tööpäev täna, ma vaatan ikkagi enam, mis tuleb ikkagi vasakust äärest. Ta ja siin rapsis ja siis vahetati ära. Vister on praegu rahunenud selle ääres nagu maha, et... Janar Toomet tuleb ära. Ta ei saa, ta on nats kuri ka, aga ei noh, võibolla oleks saanud suutnud veel midagi anda võistkonnaga nagu. Toomet oli, ütleks, jah, väga silmapaistav. Aga nii varus kui hoad teevad vist sooja seal. Puud lähebki mängu. Võite siis, kas nüüd võetakse sealt ees kask ära või? Puud on nagu ma ütlesin, ta on kaks väravat löönud see aeg ja ta rohkem keegi polegi löönud esiliigas temast. Puudist räägin siis. Et selles suhtes oleks ju vaja ründessa teravust ka natukene. Et siin üks võimalus ära karistada ja ongi kotis. Sest noh, Uud tegelikult on vägagi tehniline kiire poiss. Vaatame, ta siin platsile tuleb siis. Ja nüüd saad ilusti... Ai. Tahtis palli mängida. Kuidas see pool on ütleliige? Kuidas see pool on? Ja siin läheb ikka asi väga kuumaks. Võibolla annabki punase, sest et äärekohtunik andis märku. Ta võib veel muuta otsast, ta võib teise kanda, ta võib anda punase seal. Sest ta konsulteerivad oma vahel, sest et tegelikult ta tahtsis palli mängida, aga ta jäi hiljaks selgelt. Aga see on tahtlik selle mõttes. Ei, no jah, aga ohtlik oli, see oli ohtlik. Ei, kindlasti seda. Jaa, tuleb ära. Punani olnudki jah. Jah, kolane. Kohta viimise poiste suunas täitas sulle. Kindlasti, kui sa oled favoriit, siis sul ongi arvestu. Selles suhtes see oli 50-50 jah. Favoriititele jah hea, aga see oli ja valus. See oli kindlasti valus. Aga sport ongi valus ju. Aga see ei olnud nagu kindlasti meelega tehtud. Et siin ta tahtis palli mängida ja jäi hiljaks. Aga noh, oleks võinud väga, väga valusat lõppeda. Vaadates... Elva ja Viljandi tuleviku mängu, kui käisin vaatamas, siis samamoodi Elva mäng ja Laursson tuli väljakule ja sai kohe vigastada, aga tema niimoodi vingud siin nagu siin Viimsi mehed. Tema mängis edasi. Õhtu näitas hüppeliiges oli täitsa paistus. Siin Viimsi omad peksavad juba pinke. Viimsi omad on väga närvis. Väga frustreeritud. Kregoli Lemets tahab ka võtta seal, aga isa ütleb kohe, et kulpõis, tule ära. Ussas saad, koju ära. Pärast kokat isa. Elena Palla neil ka natuke tööd. Tal väga palju ei olnud minu arust. Esimest korda platsile. See Eder Tubli võist saab kohe jalule ja näed. Joo. Siin ongi näha, et kui tehakse Viljandi vastu iga, siis kõik on nagu rahulik, aga kui Viimsi vastu, siis on kohe. Joo, Viljandi vastu tehes ei olnud ka rahulik, siis seal hakkasid Viimsi omad ütlema, et nad oma vahel tegid ja et nad selles suhtes ikkagi... Ei, no ma saan aru, pinge on õhus, neil on vaja siit kolme punkti, no täiesti aru saada, sportlik pinge on selles suhtes. Kes ei oleks nagu, iga sats oleks nende... Kindlasti äge.
iga viimise asemel iga sats oleks praegu selline. Et kui nad see kolm punkti võtavad, neil on sellest ju väga palju kasu. Ja liiga viimase vastu ei taha keegi punkte kaotada. Ja nüüd tulebki huud väljakule. Ja 26 tuleb välja, kes on siis 26. Kiron Vider on 26. Jep. Ei tule ju välja, ta läks sisse. Aga võibolla ma kuulsin valesti. No vaatame, kohe saame teada. Ka mina kuulsin 26. See oleks veidikene Vider lüke. Aga noh, kunagi ei tea. No paneb jah sinna kuue. Ühtegi teist kuuega ei ole. Aga ongi nii, ongi nii. Kas siis ei olda rahul või sai viga või mis tal on seal? Ma ei saagi aru, Vider tuleb välja iga tähes. Palju sai mängida? 23 minutit. Vider võitleb seal nüüd. Mägi läheb löögile ka väh. Läks oma mehele pihta. Ja kas tuleb tõesti siis Keron Vider välja? Ei olnud oma mehest. Ja nii on, nii on. Huud Ulekal läheb sisse ja Keron Vider välja. Kuitate, mis selle posi peas nüüd toimuda? Võibolla tegibki natukene, et võibolla jalad on kangad või midagi. Või te kaitsesse tööd näiteks? Varusk on ka minemas sisse. Vaatab veel selline Lillevere. Mati. Mati Jürisson. Mati Jürissoni siis juhtnööre sealt täebist üle ja läheb. Huita, mis see Ilves see? Seletab talle kõik lahti praegu. Et juba sai aru siis. Ja lullu, noor poiss saab platsile vähemalt. Mängu minutid juures, jah. Juhu taktikaline oli see praegu. Seal ei ole muud varianti vaata, et selles suhtes, et kui vaadata, kuidas Keron Vider mängis, aga ta ei mänginud halvasti. Mulle küll ei torkanud silma, et ta oleks mingi jubedalt kehvasti mänginud. Ei no, Peipsi. Peatreen Ilves ja mõte oli just selles, et kaitsvad rohkem mängida. Jah, aga samas huud on ju väga ründav. Et siin võibolla ta see box-to-boxina nagu kasutada teda, et... Aga Varusk, kui huvitav, kelle asemel tema tuleb, et saab oma esiliiga debüüdi veel tuleviku ees siis. Et minule ka tegelikult väga tuttav mängija saadis mängin minu eest meie klubi ees siis. Et vaatame siin veel, kuidas siin Lehtmets oleeris siin mingis eelmises olukorras. Ja nüüd... Aga Viljandi 83 minutit vastu pidanud. Ja Peips. Peips on väsimatu. Dieselmootor. Ta läheb. Ja teeb ja teeb ja teeb. Ja nüüd tuleb Audi peale, aga on vahel seal Vaikla valkna. Ja nüüd Mägi. Ei saa. Peab veaga maha võtma. Tal ei ole vist kaart jal ka. See on kolase kaardi koht. Taktikaliselt õige viga Ingo Otti poolt. Oli puhas koht, kust maha võtta praegu. Ka Ilves idapingot. Hea viga. 10 minutit on umbes jäänud. Tulevikule kindlasti väga magus punkt oleks see siit. Ja Viimsile kindlasti mitte magus punkt. Lehtmets nüüd palli taga. Veel on aega. Ja tuleb! Seeder. Seeder. Lahtine, pall on lahtine. Seeder uuesti. Uud ei saa. Pinn pall nüüd. Krim. See võib... See oli sukel. Ootas kaarti ka, noh, igaselt. See oli ikkagi, jah. Ja pressi teeb nüüd seal Viljandi. See oli mitte huud, aga Edwin Tapper oli see, kes seal Audi mängimist üritas takistada. Hästi, huud on. Ja on olemas nüüd! Ja mis juhtu? Ei. Saab kätte palli.
Uud võtab ette. Ai, siin oli nüüd Lehtmetsa peale. Nüüd see on tuleb. Klaarib. Ära tühi. Ja Uud teeb tagasi tööd. Veske, super töö tegutsemine. Lehtmetsel on ruumi. Vaja seista. Ja sealt Anniste. Järgurne kollane kaart, see on ju viies. Anniste oli üks konk seal öögile ja seal tegelikult... Aga nüüd on väga heast kohast karistuslöök. See viimsi mängijad kommenteerivad tuleviku mängijad. Et ei oska jalkat mängida, aga noh... Esiliigas nad on. Eks ikka niimoodi on. Ja see on korralik sõnelemine ikka viimse ja tuleviku poistavad. Et nüüd Lehtmetsal on hea võimalus ja hea löök ka, aga ei saa praegu siit seda väravata. Nüüd ongi Andre Varus tegemas oma siis debüüti esiliigas. Õige pea on tulemas mängu. Ja see oleks ju kõva, kui nüüd läheb ja lööb ära. See oleks ikkagi viimsel ikkagi külmdus. No jah, eks viimsel on selgelt üle ka olnud siin. Vaata Lehtmetsa löök oli uuesti siin korduse, väga hea löök oli tegelikult. Ja nüüd on võimalus. Ja nüüd on kaardi kohta Annistele. Kattusele meeldib kaarte anda, seda ma tean. Küll asemel, et see Varusk läheb. Tuleb äärast ära siin Veske. Eks siis Andre Varusk peab minema ikkagi äärekaitsesse, mulle tundub. Ei ole tema nagu meelispositsioon, aga esiliigas mängida saad siis. Meeskonna nimel. Muidugi. Aga Veske sai väga hästi hakkama. Ja sellest, kus tal on seal vahetatud, seal on olnud siis... Ojamets ja kes seal on olnud. Ja nüüd on maas seal tuleviku mängi. Üks on maas. Aga ei, siin viimsil on veel aega lüüa, et 3 minutit pluss siis lisa. Kala. Robert Laidve. Ja nüüd siin Valkna saab mööda Huudist. Ei jõua siin Aleksandr Ojamets. Varuski esimene pallipuude täna. Audist. Käega. Jah. Kellele? Valknale. Ei, no see õigesti ette pool otsis vähemalt. Pressialt Tallana. Ja nüüd... Nüüd Hout saab jooksu ja seal on olemas. Laide lükkab selle armasele ja saavad vahelt, ei saa. Väga hästi keeras siin praegu Valkna. Nüüd on siis siin Oskar Jõgi. Taaskord on vahel Viljandi. Ja nüüd tuleb Tapver. Ja tuleb löök ja rikoshet ja Viljandi kas teine ja kolmas nurga löök alles. Ja tegelikult ju parem õnne korral tuleb siuke rikoshet sealt, et kogemata läheb sisse lihtsalt. Lehtmets on jäetud siia. Äärde nüüd. Palju ootama, mitte keegi ei vaadanud siia. Praegu oleks siia pikk tund, oleks poiss jooksu saanud. Aga treener on märkinud, kohe andis märku poisid, et keskringi juures seal. Nüüd kõik tulid siia. Paks treener märganda, pikk pall ja kabelimats. Tuttu ära.
Ja nüüd tuleb nurgalöök. Klaarivad ära selle ilusti. Varusk. Klaari hästi. Aud oli suur seisus. Armase ei kiirustanud. Mägi. Tuleb siia äärti, siin on Valkna. Ojamets, vabandust. Siin on nüüd Lehtmets. Ja nüüd on võimalik. Nüüd on võimalik viimse tulla. Kas läheb löögile? Ei lähe. Läks Senderma. Seedab taaskord vahel. Nüüd on siis Jõgi. Mägi. Viis lisaminutit. Jah. Mägi. Lehtmets. Uuesti Mägi. Ja Seeder. Hetkel Seeder on tassinud seda tulevikku, aga veel on mängida 5 minutit. Ojamets. Rinnaga. Mägi. Ei vanst. See oli nüüd see Kaljupere. Krim. Klaarivad. Ja Peips läheb. Saavad tõusta nüüd. 3-3. Kiirrünnak. Ui, see oli praegu riskant. Aga väraht näitas oma jalaga mängu. Ja Viljandi otsib. Ja tuleb kaugelt. Ei, mööda. Mõtteli hea. 4 minutit veel minna. Öeldakse rass üles. Rasmus paneb kiirelt mängu. Nüüd on seal, ongi olemas Laidve. Kala on ette viidud. Laidve vahel. Jõgi. Ja nüüd Kala. Ja seal sai tegelikult ju Seeder oli see vist segama. Ja kas tulevik hoiab kinni või suudab Viimsi hoopis? Tuleb väga, väga pikk pall sinna vasakus äärde. Kaljupere. Tapper saab kätte palli. Harivad ära. Jõgi. Anniste. Krim. Ja nüüd, kes saavad? Lehtmets hoiab palli mängus. Ojamets, Lehtmets. Uuesti Ojametsale. Lehtmets ei jälle vabaks. Tulebki sinna kohe vist. Jah, tuleb. Ja nüüd on ta ruumi anda sealt. Vasakuga või paremaga. Vaatame. Varusk on tema vastas. Ja Varusk kattis ilusti nükkas nurga lõhkiks ära praegu selle. Hästi. Ja Viimsi mängijad on ka pallipoiste peale väga kurjad, aga noh. Nii, 3 minutit on veel lisa jäänud ja Lehtmetsal on kastada. 15. nurga löök tänases mängus on 16. Klaarivad endiselt veel ja nüüd uut jookseb ja seal on olemas Viimsi kaitse. Ei, ilusti, hea puude, super puude ja Ojamets. Otsivad kasti. Ja jälle pikka nüüd Seeder. Ei ole täna veel eksinud. Anniste. Krim eksib nüüd niimoodi. Kontrasse. Ja ilusti jookseb siit Ott ju. Uud. Uud läheb. Ja nüüd on võimalus. Kask. Mis teeb? Kask on täna olnud selline natuke uimane. Ei ole mängus sees. Ja Varusk on vahel. Ott. Varusk. Ja Varus saab siit teha. Siin oli siuke keeruline praegu katusel jooksis korra kokku. Praegu oli kohtunikul väike lühis. Ta ei annud alguses seda. Siis tuli alles. Ja nüüd Varus ka Audi annab. Jõuki viga. Nii. Uud saab palli kätte. Kuhu? Seal on olemas siis Vister. Nüüd on olemas kasti vaja panna. Opa! Ja Peips.
Ja on penalt! Viimase minuti Rainer Peips võtab välja penalti! Ja see on küll Viimsile väga... See oli Ben siin, noh, Viimsi väärib terve selle mängu ja nüüd tulevik võtab, kas võtab, Rasmus Armas võib selle veel ära võtta. Aga Rainer Peips, kes läheb ise lööma, või Marius Vister on palliga praegu, läheb ikka ise. Ja see praegu oleks ju plot twist siin korralik 95. minut. Ja penalt. Treenerid on ka juba minema läinud sisuliselt. Ja nüüd, aga Peips, no ta võttis seal välja, see oli penalt, seal ei saa üldse Peipsile ja kohtunikule midagi ette heita, et kannatlikult 95 minutit seisnud ja kas nüüd Peips lööb ära või võtab Rasmus Armas ära? Poisti lõi! Ja paulid ära, ära ikkagi lõi selle ära kask, kes terve mängu ei teinud mitte midagi! Ja lööb ära Karl Kask, täiesti uskumatu, Rainer Peipsi lööb penaltit ära ja Karl Kask, kes 90 minutit seisis platsi peal, läheb ja lööb selle palli lihtsalt väravasse. Selline mängu lõpmine ma ei oleks oodanud ja väga kõva. Uskumatu selles suhtes, et Viljandi kindlasti oma kaitsetöö puhul väärib, aga tegelikult Viimsi terve mängu oma 20 nurga lööki tegid. Nad pressisid sinna värava peale, nende kaitseliin tegi meeletud tugeva mängu ja siis tuleb Karl Kask, kes lihtsalt terve mängu on seisnud ees ja lööb reboundi sisse. See täpselt umbes nagu Ronaldo, tema on õige laal õiges kohas ja tema lööb lihtsalt seal. Ja Peips saab postis siit värava seedun, vaatame uuesti. Korralik post ja Kask lihtsalt tuleb sise küljega. Keegi oli Tapfer või? Tapfer oli. No Tapfer, siis kui Tapferil, sest tema tegi küll tubli nagu... Tubli töö täna, aga... Tapper, jah. Edwin Tapper. Oopis siis tundub, et siit tagant tegelikult ei saanudki aru ka numbi järgi vaata. Vaatame seda penalti olukorda, läks tagant jalga. Aga sellegi poolest meie täname ja väga põnev mängu lõppvaatus. Ning võtame siit ka kaks kommentaari. Nägemist.
Viljandi tuleviku siis Võiduvere auto Edin Tapper. Väga, väga söök südivõitlus täna Viimsi vastu. Kuidas siis mängu kommenteerid? No mis ma oskan öelda? No, väga võitlusik mäng oli, väga palju kaarte tuli, aga no, võitlesime kõik tiimi nimel. Mõtlesime juba enne mängu, et no, pole tiimi kammu väravat löönud, et teiks selle pulli ära ja siit see tuli. Olen väga õnnelik ja võistkond on väga õnnelik. Nüüd saab tähistada lõpuks. Et võit selles suhtes ka vajalik, et nüüd tõusid PJK-st kahe punktiga ette. Et kuidas siis järgmisel mängule, mis plaaniga nüüd vastu lähete? Kas see mõnu mängukeelt ka siis tänasest tuleb juurde? No mõnu tuleb kindlasti juurde ja muidugi järjest kõvemini oleme edasi. Ja nüüd see hakkab see mäkketõus pihta, et aitab küll sellest kaotamisest ja viikidest. Et siit ainult edasi. Et Viimsil oli väga kõva surve peal, lugesime kokku siis 19-20 nurga lööki või siis olla. Et kas oli korralik? Korraks tunne ka, et noh, lõpus siin vajub ära, et hästi palju Viimsi surus, et kas oli juba endal ka natuke mentaalselt, et äkki siin lõpu eelnud võtab nüüd see Viimsi selle võimalus ära? Eks jalgpallis pidevalt tuleb see kukla taga, ikkagi paisib see mõte, et noh, kui nüüd ära lüüakse, siis on pekis. Et... Aga noh, jalgpallis juhka ongi, et noh, võivad suruda küll, aga meil lõime ära ja kokkuvõttes oleme meie ikkagi võitnud. Et... Rainer Peips, ta tihti vist ei eksi, aga täna... Penaltis eksis õnneks, läks posti teie õnneks ja said sealt väga hästi peale. Kas sa ootasid ka seda, et see olukord võib seal tulla, et nii hästi valmis olid, et kaitse vist ei olnudki valmis selleks olukorraks? Ja ma sinna läksingi selle mõttega, et täiega ma pean teise palli peal minema. No väga vedas muidugi. Ma arvan, et Peips tahtiski sööta tegelikult. Et... Aga noh, jalgpallis on õnne ka aja ikka. Olgu, aitäh, edu. Aitäh. Nii Viimsi poolt siis väravaht Rasmus Armas. Väga valus katsus täna. Kuidas mängu kokku võtad? Vastus on õige. Hästi kurb, hästi valus kaotus meie jaoks. Kindlasti ei ole see, mille jaoks me siia tulime. Tulime kindlasti kolme punkti järgi, aga täna nii. Viljandi tegelikult seisis väga sümpaatses kaitses. Et kaitsefaasis nad sellised pallikaotuse vigu tegelikult väga ei teinudki. Et, kas te olite valmis, et on nii südilt vastupanu teile vanevad või eelmised mängud, kus nad siin suured kolakad said? Ikkagi andsid natukene seda nii-öelda motivatsiooni tuhi juurde, et täna võite teie ka siin korraliku saunaga koju minna. Me kindlasti ei tulnud selle mõttega. Me teadsime, et tuleb ilmselt raske mäng. Võib rahulikult olla 60-70-80 minutit. Ei tule ühtegi väravat, ei saa seda kätte. Ja noh, seda me ootasime, valmistume selleks. Lõpuks Viljandi seisiski kõik selle 9 minutit ära ja lisaaja peale. Et täna läks ta niimoodi, aga see ei olnud üllatus ennast. Penalti olukord. No selles suhtes oli õnne küll Viljandil, jah. Aga kas enda läheb ka selles olukorras midagi ripeldama just enda seisukohalt? Ma arvan, et see ei ole see olukord, kuhu meie täna tagasi peame vaatama. Pigem see enne 95 minutit, mis seal enne seda toimus, olid võimalused, mängisime välja need, oleks selle värava saanud ära lüüa ja oleks see mäng teistpidi kukkunud. Et see olukord oli juba täiesti midagi muud seal lõpus. Järgmine mäng, mis mõttega sinna vastu lähete? Eks me läheme siit võtama oma sportliku viha kaasa. Tahaks see kolm punkti seal järgmine kord kaasa võtta, selle peal tuleb keskenduda. Täna tuleb au anda Viljandile, hea tulemus neile ja palju õnne. Aitäh, Anad. Ja meie siit Viljandi linnastaadionilt täna lõpetame. Aitäh kõigile vaatamast ja kohtume teiega järgmistes mängudes. Toetad sa koondist või mõnda klubi? Fänni tooted leiab Team Spiritist. Ainsana Team Spiritis. Võimalus tellida oma nime ja numbriga koondise mängusärk. Team Spirit. Hingega fännile. Peatoetaja on LHV Pank.
mõned asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem iga päevaga. Kas asi on eneseusus? Tuleb endasse uskuda. Muidu väravad teile. Ja asi on eneseusus. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti Jalgpalliliidu ametlik autopartner. Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Nemad on Karl Mööl ja Hindrek Ojamaa. Ja nemad Andre Frolov ja Marko Meerits. Neile meeldib palli taga ajada. Nii nagu vist meile kõigile. Sest hoovi jalkat oskab igaüks. Leia sõbrad ja läheb mänguks. Paneme lapsed taas liikuma.